nüüd astuvad kaks oma ette, kõik eluvenud, elukulst, romantikud, jõudsid kõvad kärpsed, kaskadel, trikimeed, ülelinna vitskid, pea ees vette hüppajad, seltskond poe taga, hoidki lippu, ma näen teid, äärepealt äärepealt. Poist perifeerias, kohal, omamoodi džunglis, kus linna katke voha, sa võid viia mind, kus tahad, ikka jääb see minu sisse, sõni kuniks maailm pöörleb ringi nagu vispelt kaif, mõnus. Suured mõtted väike linna õhus. Ma ehitan maamu juba ei lõu. Ma ehitan maamu juba ei lõu. You talking to me.